23 kawv tiqkawv. Yeqsur ircuf shawr-eu garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, Yorhaq aqjeq mirnae Yeqsur-anr Miqyaer-euq Yawryaq laer kur ta. Nyiq, mq khoertav tersar manrlar-awr aqjox-aer aertaq. Smr, ircuf shawr-eu baqdanae tsawrhaq iqbax buq-ir nya mae lor. Oeq, ircuf shawr-eu laer aer-eu dawqtsuif aqjeq-aq, ngaq, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqdui ircuf shawr naeq-eu tsaqlar. Lafkhoer paw-euq garkawv, Yeqsur huiqlar-awr arkhof 30 khof byanlar ngae, Miqyaer Mirkhanq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu gharduq ircuf shawr naeq-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq jawrgar ir-eu mae. Ircuf shawr-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq, bawrtsanq bawrdanr-anr jawr taq-awr, Yawrdaq lawrbaq dawqpae yawqgar navluf ir-awr, iqbax pyaeqnaeq laf ni iqbax noeqpov-eu gar tafler-eu ircuf shawr-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Heu baqdanae ircuf shawr-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq jawrgar ircuf shawr-eu gharduq tsawrhaq armaf mafma lar-eu mae. Aerkhawf, Yorhaq Paqliqsaer khawr-eu Saqduqgaer deuq-anr aernaeq-eu, Arlawr yawhaiq deuq-euq zaqdeuq-or, keuvle luf-eu nuima paer-eu jeq-anr yabuq-ir ni aqsurghaq nawmaf-anr aernaeq laf ta. Iqbax noeqpov gar geur-eu arsiq siqle yawq. Aqbyaqhaq ngamaf-euq aqda pyeuf-eu ma laer taqnoeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, khaqlo heudeuq-euq lafkhoer Aqbyaqhaq-euq aqli aqbur deuq jawrdov nya mae laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Nymq-mr khawf, arbawr dawqpaeq-anr deuvhaq baftaq-euq maqmuiq-eu arsiq maqsiq le-eu arbawr yawqbawr navluf-anr turjaev-awr miqdzaq lafkhoer bafpuiv ma laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq armaf mafma aer-eu, Teulof-aer ngeur nar, ngamaf dawqtawvluf aqjox-aer yajanr ta laer narhaq-eu mae. Yorhaq aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Paerkhanq nyiq kanr jav-eu tsawrhaq, paerkhanq maqjav-eu deuq-anr bifnaeq yawq. Jaq-eu jav-eu tsawrhaq khawf, khoerlof-aer janr-awq laer aernaeq-eu mae. Kawqtaf-eu tsawrhaq khawf ircuf shawr-eu laer Yorhaq jawrgar lar-awr, Saqlaq-or, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer aqyawfmaf-anr narhaq lar-euq mae. Nawmaf kawqtaf-eu uqtaf ardzaeq taqtaf dzaeq laer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Yaer deuq khawf, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer narhaq ngae, aqcawq-euq myawq-anr taqluv geuf, aqcawq-anr maqngeur-eu jeq-aer aernaeq aernaeq-aer, jaqmyawf myawf-eu jeq khawf taqjanr. Nawmaf yaluf-eu bala arpoeq-anr taef-aer nuikhanr shir-awq laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf noeqtmq luf-eu lof-aer, Yorhaq Kali ngeur-eu maqsiq, maqngeur-eu maqsiq laer yawqha-euq nuima lafkhoer sharnoeq luf ngae, Yorhaq aernaeq-eu, Ngar-aq, nawmaf-anr ircuf lafkhoer ircuf shawr naeq-eu ma. Aerkhawf, ngar navmaqtser baoq huiq-eu tiq ghaq oeluf mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv arcav-anr puir-eu taef khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer nawmaf-anr shawr naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, yawqnan yawq Yeqsur Yorhaq jawrgar oeluf gar yamawr ngae, Yorhaq aer-eu, Mirtsaq yaq-euq iqbax-anr yurdzae-eu Miqyaer-euq Yawryaq-anr hawsher. Ngaq-euq maeqnan oe-eu ghaq ngar navmaqtser baoq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr minav-aer nae aqyawf jawrluf mae laer ngar aertaq-euq tsawrhaq heughaq-anr aer-eu ma. Yawbae ngar aqyawf-anr maqsiq. Aerkhawf, ircuf lafkhoer aqcawq-anr ircuf shawr naeq-eu gharduq ngaq-anr khaer-eu ghaq ngaq-anr aernaeq laf-euq, Nawr aqcawq-anr ircuf shawr naeqluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq khoertav Yawsanr Miqyaer yaqle luf gar nawr yamawr nar, khoerghaq Muiq-eu shawr-eu Miqyaer lafkhoer aqcawq-anr shawr naeq-eu ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq zaqmar pyeuf mae laer aernaeq taq-euq mae. Khoerngae, Yeqsur ircuf shawr-eu laer Yorhaq jawrgar lar-eu mae. Yorhaq aqyawf-anr lavcoeq-awr aer-eu, Ngar-aq, nawr jawrgar ircuf shawr-eu tsaq mae. Nawr ngar jawrgar parlar teq lor laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr paraer naeq-eu, Nymq-mr mrnaeq laf-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr khof dawqtawvluf byanlarni aqdui mr-eu tsaq mae. Khoernar, Yorhaq aqyawf-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Yeqsur ircuf shawr ghaq-awr, ircuf lafkhoer nae dovlar luf ngae, mq panlar-awr, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer yaqkale-awr, Yeqsur-euq bafpu-anr dawqle-euq mae. Mq khoertav tersar manr dovle-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqmar ma. Ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui ma laer aer-eu mae. Khoernar, naef Saqdaq iqbax murjur jur-eu gar yadaq ni, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr bawrtsanq bawrdanr-anr sheuqghae-euq mae. Yeqsur-aq, 40 nan 40 mir byanni maqdzaq maqdawr ni jawrluf-eu mirnae, hawq maeqlar-euq mae. Khoerngae, naef Saqdaq dzaq-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer yur-awr, Yeqsur-anr mur khawlar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, tiqpov sar-ir tiqpov Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr lavcoeq-eu mirnae, aqyawf ghaqler-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf naef Saqdaq murjur jur gar yadaq-euq khawf, iqbax maqmr-a. Khoernar, mqtav ghaqkhaer deuq parya kale-awr, aqyawf khar loq-eu lof-aer cawba naeq-euq mae. Khoernar, Yeqsur-aq, Yurdav mirkhanq Gaqliqlaer mirkhanq meuq doeni pu doeni ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer aer-eu, Aryamq keuvlar shaw mae. Miqyaer-euq mirkhanq keuvle shaw-iq mae laer iqbax noeqpov-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-anr ghoe-awq laer maeqnaeq-eu mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqtav paw-euq garkawv-anr tafler-awr nae heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer pyeufmae. Ircuf shawr naeq-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq jawrgar maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yawnaf-aer ghae ngae nae, Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer pyeufmae. Ircuf shawr naeq-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq-euq garkawv maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yawnaf-aer ghae ngae nae, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr nae oe ma laer aertaq-euq lof-aer, arnan aryamq keuvlar ngae, aqyawf nae aertaq-euq byanlar-euq mae. Jaceuq-eu 119 yawnyir 89 hawr 90 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-or, nawq-euq dawqkawq-aq, mq khoertav mqmaq maqbyav yazir yifluf mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax yurdzae ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawryaq pyeuf-eu mae. Yeqsur ircuf shawr-eu laer larluf ngae, Yorhaq yamawr-awr aer-eu, Mirtsaqzaq-euq iqbax-anr yurdzae-eu Miqyaer-euq yawryaq-anr haw-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer iqbax mr ghaq nar, aqyawfnyaf nermyawvni pyeufluf gar, Miqyaer aqyawfnyaf-anr gaq-eu mirnae, yawryaq-euq bavkhov maeqtsoeq guvnaeq-awr bidm ghoeq-eu mae. Yawryaq-euq bavkhov baqdanae aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq-anr daeqkaq taqnya-euq mae. Yawryaq khoermawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqli Irtsav Miqyaer-anr lawrnaeq ngae, Irtsav-euq dovdar yashir-eu yawr khoermawr khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr aqcawq-euq zaqkhav geufluf ngae, yawryaq yashir-awr, yawryaq-euq siq larghov baq-anr laeqtaq-euq baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufluf-eu lafkhoer nae yabuv yalaw ir-euq mae. Yashir-awr siq yadov le-euq yawryaq khoermawr-aq, aqsurghaq-anr aermawf-eu nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Khoeruqtaf, saeqghawv uqduq tanqnymr lafkhoer pirma deuq nae lawrnaeq-eu yawr khoerdeuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Heubaqda nae Yorhaq ircuf shawr naeqluf-eu aryamq lafkhoer, Yorhaq Yeqsur-anr yamawr ngae, hawsiq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax yurdzae ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq yawryaq-anr haw-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav doeni tsawrhaqzaq-euq iqbax yurdzae naeqlaf nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-euq Zaqmar Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar, tiq ghaq-iq maqjawr-a. Heumirnae, yawqha-euq iqbax buq-ir mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr yajan mae. Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar pyeufmae. Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu gar aqdui aqjox-aer yasiq-eu nga laer aernar, Yeqsur Yorhaq jawrgar oe-awr ircuf shawr-awr, ircuf lafkhoer nae dovlar ngae, Miqyaer-euq Yawsanr khaqkhoeq lof-aer yafkale-awr, aqyawf-euq khoertav dawqtaq-euq mae. Mq khoertav tersar manrdov le-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq ngar yawr gaq-eu ngaq-euq Zaqmar ma. Aqyawf-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawmaf dawqtawvluf aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awq laer, Miqyaer sarkir taqmuiq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq laf-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mq mqmaq maqbyav yazir yadaef mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf-euq Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Laftav paw garkawv lafkhoer aqdui Miqyaer Zaqmar, Miqyaer Yawsanr, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer-aq, tiq yamq lafkhoer taef-aer tiqpov lafkhoer taef-aer dovlar-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Heu baqdanae aqduimaf-euq Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif heu-euq lafkhoer ircuf shawr-eu Yorhaq aer-eu, Ngaq-euq maeqnan oe-eu tiq ghaq, ngar navmaqtser baoq jav mae. Ngar maqjawr minav-aer nae aqyawf jawr taq-euq mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf shawr naeqlaf-euq Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq huiq-eu Miqyaer laer aerngae tiqjawr, Yeqsur-aq jov-aer ghae-eu baoq jav ta. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax yurdzae-awr, tsiqshawr naeqlaf nya-eu baoq anr-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr naef-eu baoq lafov nae yurdov naeqlaf nya-eu baoq anr-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq siqbuir lanma-anr maqya urler ni kakhof naeqlaf nya-eu baoq anr-eu mae. Nar-eu gawr-eu yawqjeq navluf-anr lavtaq nya-eu baoq anr-eu mae. Heulof-aer nya-eu Miqyaer nawq naeq-aer bijawr nar, nawr khawf baoq jav-eu mae. Yeqsur-aq, ardanq bae ngae nae jawr taq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif heu-euq lafkhoer Yorhaq sarkir kamq-awr aer-eu, Ngar maqjawr minav-aer nae aqyawf jawrluf mae laer aer-eu mae. Heu uqtaf, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawr-awr, yawqjeq navluf-anr aqyawf nae baetaq-euq mae. Aqyawf nae maqbaetaq-euq tiqjeq maqjav. Aqyawf-euq lafkhoer saflar daef-eu jeq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu-euq khoertav danqbae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr mae. Heulof-aer ghae-eu Miqyaer-anr aqdui jan-awr ghoe-eu tsaq mae. Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf mae. Jarlif heu-euq lafkhoer Yorhaq aer-eu, Nymq-mr khawf arbawr dawqpaeq-anr deuvhaq baftaq-euq mae. Muiq-eu arsiq maqmuiq-eu arsiq, arbawr yawqbawr navluf turjaev-awr miqdzaq lafkhoer bafpuiv ma laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, muiq-eu arsiq maqsiq-eu arbawr yawqbawr navluf-anr turjaev-awr miqdzaq lafkhoer bafpuiv ma laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aermawf-eu-aq, iqbax maqnoeq pov-aer Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr yawf ngaef-aer maqbi buq-ir. Teumirnae Yeqsur yarkhaq dar ma laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar narhaq sher. Iqnan nawr mrluf-eu jeq-anr Yeqsur-aq, aryer maqyur-a. Aqyawf yarkhaq maqdar nga laer taqnoeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, nawq nae kharmr taq-euq yawqjeq navluf-anr aqyawf yarkhaq dar naeqlaf taef-a. Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu-aq, tsawrhaqzaq dar-eu lof-aer maqdur-a. Tsawrhaqzaq dar-eu jeq-aq, tsaq-eu jeq-anr khawf maqtsaq-a. Maqtsaq-eu jeq-anr khawf tsaq mae laer aer-awr darnya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer dawrcoeni dar-eu mae. Yeqsur-aq, naef Saqdaq murjur jur gar maqnarhaq, iqbax khawf maqmr-a. Ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf noeqtaq ma lor. Aqda Erva naef Saqdaq nae murjur jur-euq gar tawvler-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf khoertav yarkhaq dar-eu jeq keuvle-awr, tsawrhaq dawqtawvluf naef Saqdaq-euq baoq uqmov jawrluf mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr khawf iqbax murjur jur khawr-awr, Yeqsur khawf yadaq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq-aq, iqbax pyeuf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, murjur jur gar narhaq geuf-awr mr nar, iqbax pyeuf mae. Heu mirnae, aqdui khawf Yeqsur lof-aer ghaqler-eu ghaq pyeufni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr yawdaef daef-eu tsaq mae. Heu uqtaf, naef Saqdaq iqbax murjur jur-eu jeq-anr yadaq luf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghaq aq jov-aer bifnaeq laf-eu nga. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 15, 16 lafkhoer aer-eu, aqdui ghaq baf ngae ghawqshaq gaqnaeq laf nya-eu pirma aqdui jawr-eu maqngeur. Aqyawf khawf aqdui lof-aer iqbax murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax maqmr-a. Heu mirnae aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqyawf cawba naeqlaf ni aqyawf-euq dawqpae jiv ler ngaejawr, aqyawf ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr iqbax buq-ir ni maqjanr nya-a. Ircuf shawr naeq-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq jawrgar lar-eu tsawrhaq armaf mafma deuq, kawqtaf-eu deuq, yaer deuq, aqyawfmaf dawqtawvluf iqbax anr-eu mae. Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae laer siqnya-eu mirnae, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer Yorhaq-anr narhaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf khawf tsawrhaq heudeuq lof-aer iqbax anr-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu siqbuir lanma-anr ya urler-eu tsawrhaq taef-aer pyeufluf mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi buq-ir naeqlaf nya-a. Heu mirnae, nawq-euq ghawrmawr-anr Miqyaer yarkhaq dar-awr khaeqnaeq khavnaeq laf gar buq-ir law-ir mawf-awr, iqbax pyaeqnaeq laf gar geufmawf-awr, siqbuir lanma-anr buq-ir mawf nar, iqbax noeqpov-awr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq laer aernaeq-eu ma. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr jan-eu jeq-anr taef-aer, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Laftav pawr-eu garkawv-anr haw ngaejawr, tsawrhaq armaf mafma deuq, kawqtaf-eu deuq, yaer deuq, Yorhaq maeqnaeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan-awr ngar-aq, iqbaxzaq ma laer khageuf-awr, yawqha-euq iqbax-anr noeqpov-eu mirnae, Yorhaq aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf shawr-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu khawf maqngeur-a. Nawq-euq ghawrmawr Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan yawqha-euq ghawrmawr iqbax anr ma laer khawf maq hageuf. Iqbax maqnoeqpov nar, ircuf tiq yar pov shawr-euq khawf, Miqyaer nuima maqtsaq-eu mirnae kakhof-eu jeq maqya nya-a. Nawr kakhof-eu jeq yamawf nar, iqbax noeqpov-awr Yeqsur-anr janlar-awr ircuf yashawr mae. Teulof-aer mr-awr nae taef-aer kakhof-eu jeq ya-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-anr jaw-eu tsawrhaq mr-eu tsaq-eu garkawv, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr jan ghaq-awr ircuf shawr ghaq nar, kakhof-eu jeq ya ghaq-euq mirnae loq mae lor. Tiqjeq-iq maqmr maqpar loq-a lor. Tov-aer maqngeur-a. Yorhaq aqyawfmaf-anr aqjox-aer aernaeq-euq ta. Paerkhanq nyiq kanr jav-eu tsawrhaq maqjav-eu tsawrhaq-anr bif-awq. Jaq-eu dawr-eu jeq jav-eu tsawrhaq maqya jaq maqya dawrni shaq-eu tsawrhaq-anr bif-awq. Kawqtaf-eu tsawrhaq khawf, yawqha-anr geur-eu uqtaf-aer taqtaq dzaeq. Yaer deuq khawf, aqcawq-euq myawq-anr taqluv geuf. Yawqha kharya-eu bala arpoeq-anr nuikhanr shir-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr jan ghaq taq-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer janr-eu tsaq nga laer aernar, aqdui jan ghaq taq-euq lof-aer, cawba-eu loq-eu deuq-anr cawba-eu gar yamr mae. Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 14, 17 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq-aq, gar maqmr nar yawshir mae. Nawqnae jan taq-eu jeq taqbi shir. Jan-eu lof-aer gar mr yawq laer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf Yorhaq lof-aer nuima nanqyuni taq-eu tsaq mae. Yorhaq Kali ngeur-eu maqngeur-eu maqsiq ngar tawr laer, tsawrhaq dawqtawvluf nuima lafkhoer sharnoeq luf-awr noeqtmq luf ngae, Yorhaq aernaeq-eu, Ngar-aq, Kali maqngeur. Ngar navmaqtser baoq huiq-eu tiq ghaq oeluf mae. Ngar-aq, awrkhof-awr aqyawf-euq saeqnawv arcav-anr puirnaeq-eu khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, yahuiq yamanr-ir mae. Ngar-aq, yateq yanyi-ir mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq tiq ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu ngeur nar, nuima nanqyuni taq-awr yawdaef daef-eu lafkhoer, aqdui gar mr gar Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeq-aer aernar, ngaeq-aer huiq-ir manr-ir ni mr-eu tsaq mae. Aqdui mr-eu shar-eu daef-eu ngaeq-aer nyir teq-ir-eu heu aryaer huiqdui dui mae. Heu mirnae nawq-euq lafkhoer hawr-eu nawq-euq gar lafkhoer Sanqpaq Yeqsur ngaeq-aer huiq-ir nga lor. Maqngeur nar, nawq-euq ghawrmawr ngaeq-aer huiqlar luf-a lor. Aqdui yawqghaq navluf Yorhaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur ngaeq-aer aernar, ngaeq-aer bihuiq-ir-awq. Aqdui-aq, biteq binyir-ir-eu tsaq mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr nuima huiq-eu manr-eu anr ni ghaq bif luf mae. Aryamq khoer lafkhoer, Saqduqgaer khawr-eu Paqliqsaer deuq nuima huiq-eu manr-eu gar Yorhaq yamawr ngae, arlawr yawhaiq-eu, Yaq-or, keuvle luf-eu nuima paer-eu jeq-anr yabuq-ir ni aqsurghaq nawmaf-anr aernaeq laf ta laer aernaeq-euq mae. Arlawr yawhaiq-eu yaq-or laer aer-eu-aq, naef Saqdaq yaq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Yorhaq maeqnaeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-a. Aqyawfmaf Aqbyaqhaq-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer noeq-awr, iqbax noeqpov maqloq laer noeqluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq lafkhoer khawf heulof-aer noeqluf-eu tsawrhaq deuq jawr mae. Ngar-aq, Kalizaq-euq nymrjir lafkhoer daefle-euq mirnae, Kalizaq pyeuf ghaq-euq ma. Ngar iqbax noeqpov-eu maqloq. Ngar-aq, muiqdui dui ma laer noeqluf mae. Yawqhar yawqha yawlaeq yawca-anr maqmawr nya-aer, yawqha-euq ghawrmawr-anr taqhuiq. Taqmanr luf-eu tsawrhaq naef Saqdaq-euq nuinoeq pyeuf mae. Heulof-aer ghae-eu nuima nuinoeq nawq-euq lafkhoer anrluf ma lor. Yawqha-euq ghawrmawr yawmuiq paq-aer bi sharnoeq mawf mir-a. Naef Saqdaq murjur jur-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer Yeqsur-anr bawrcawq bawrdanr-anr sheuqghae-awr, 40 nan 40 mir keuvlar ngae, murjur jur-eu yawsanr naef Saqdaq lar-awr nae murjur jurlar-euq mae. Ardanq bae ngae nae Miqyaer nae iqbax yaq-anr kakhof-eu gharduq laer laeqhmq taq-awr, sarjax dzaqtaq-eu gar heu hmq maqya mrbyan ni naef Saqdaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae murjur jurlar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, murjur jur-eu jeq dawqtawvluf-anr ghaqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq ardanq bae ngae nae iqnan keuvni tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghawq-ir ni maqaer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq laeqhmq taq-eu gar heu hmq maqya mrbyan ni aqmyanluf murjur jurluf mae. Maqkuv yawhuiq 14 yawnyir 38 lafkhoer aer-eu, Nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni guiqlanq shar-awr lof tawq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf mrmawf-eu nuima anr-eu khawf, shiqshaq jir paw ghaqbyaev byaev-eu nga laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr Yeqsur ghaqler-eu lof-aer, aqdui khawf murjur jur-eu gar ghaqler ni Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr guiqlanq shar yawq laer ghaq bifnaeq-eu ma.